Lot ons bäden. Voda em Himmel, wie danken die fa disen Dach. Wie danken die fa de Jeläajenheit, waut wie noch emma haben, en diene Jnod to läwen. Wie danken die fa Peter un Trudy. Wie danken die, daut wie an dee bie däm mol eene Tiet lang haben kunt kjanen lieren. Un gaunz besonda dank wie die, daut see Jnod bie die jefungen haben. Un wan see ons äare Jeschicht von die wellen metdeelen, woo du an jefungen hast, daut wie muchten em Gloowen erbut woaren doaderch. Wie bäden om Jelotenheit, om de rajchte Wieed, un muchst du die aule Aunerkjanunk un aule Harlichkjeit nämen doafäa. Un bäd wie en Jesus. Maria Sola. Ekj frei mie, vondoag mien Zeichnis met junt aula met to deelen. Onsen himlischen Voda to Iea. Ekj sie Trudy Friesen. Miene Elren sent Johan un Susanna Heiden. Wie sent äare 10 Jeschwista. Ekj hab en Kanada no de Ooltkolonische School jegonen. Mien Dad haft een groot Poat von siene Tiet hanjejäft, om ons eene feine School to jäwen. Aus ekj 16 Joa wia, holp mien Dad Omkje Jeb Unger met eene Owentschool fa Jugend. Daut metbeläwen, woo dee een Iewa haud toom Jugend lieren, waut Jesus fa ons jedonen haft, rieed mie sea deep. Ekj sie Gott sea dankboa fa miene Elren äa Väabilt. Miene Jeschwista un ekj fuaren eene Tiet no de Kjlien Jemeent Kjoakj. Dee wia dee Tiet hia aum gaunz aum Aunfank. Un doa hieed ekj Gott sien Wuat kloa jenuach, daut ekj wist, daut ekj een Sinda wia un daut ekj nich jerat wia derch goode Elren han. Miene Frind en de Kjoakj bekjieeden sikj un ekj feeld mie sea ut de Städ, wiels ekj wia nich reed toom Jesus aunnämen. Mie boadad daut, je mea Bootschoften ekj hieed, je dolla boadad mie daut, daut ekj mie sull, ekj feeld soo, ekj sull mie hanjäwen, oba ekj wia nich reed. Un dan hieed ekj bloos opp met metfoaren no de Kjoakj. Daut soo deep, ekj kjeem mie doa loos von. Met mien Brooda sien Väabilt leet de Jeist mie doch nich toch. Hee bekjieed sikj un hee haud soon Fräd, soon scheenet Läwen. Väl fa mie jebät haft hee, daut weet ekj. Hee wia soo beduat om siene Jeschwista. Ekj feeld mie soo schwoa met Sind bedrekjt. Ekj feeld nich reed om Jesus bejäajnen. Dan haud ekj noch Dinja, soo aus wan ekj nich wia leeftolich jewast un onrespakjtvoll to Famielje, dan wudd ekj mie selfst strofen met de näakjste Moltiet nich äten. Soo wull ekj mie dän Fräd vedeenen. Daut jeef mie oba kjeen Fräd un uk kjeen Sieg. Aus ekj 19 Joa wia, kjeem ekj gaunz en Enj met mie. Ekj haud kjeene Krauft ut mie selfst. Ekj wia meed met miene Sind romschlapen. Ekj jinkj en miene Stow, kjneed mie han un brocht mol aules no Jesus. Ekj fruach am, aus hee wull en mien Hoat nenkomen un leiden mie. Un ekj wia gaunz en Enj. Von doa aun dreid sikj mien Läwen langsom. Ekj wia mootja. Langsom kjrieech ekj mea Fräd. Un dis Bibelvarsch, daut es eene groote Help jewast fa mie, Reema 5, Varsch 8. Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Nu kaun ekj mie freien, wan Jesus woat trigjkomen, de Sienje holen. Von miene baste Bibelvarschen wia, waut ekj haud en de School utwendich jelieet. Daut wia Psalm 23. Daut wia mie een Troost to dee Tiet. Eent von David siene Psalmen. De Herr es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp de jreene Weid un lat mie bie freschet Wota reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sienthaulwen. Un wan ekj derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie. Dien Stock un diene Stet sent mien Troost. Du moakst mie ver eenen Desch Du moakst fa mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eelj opp dän Kopp, mien Kuffel rant äwa. Secha woat diene Tru, Gott, jleew mie, met mie sennen, soo lang aus ekj läw, un ekj woa en dän Harn sien Hus bliewen fa emma. Aun 1999 traften Peter un ekj ons. Daut muak mien Läwen bloos noch foadja. Aun 2001 leet ekj mie deepen en de Ooltkolonische Kjoakj. Daut wia een bät stressful. Ekj wist, daut ne Deepe wia mea aus toom befrieen, oba ekj haud nich väl Support. Miene Elren wieren sea drock un stressed, de Tiet wäajens miene Grootmama wia jestorwen. Dan wia de Bejrafnis un fuaz Utroop, ons Hus wia voll Jast. Oba ekj feeld, Jesus wia dicht mie, wia met mie. Aun 2009, Juli 22, haud wie dan Kjast. Gott haft ons sea jesäajent en ons befriede Tiet, besondasch met siene Leew un Jnod. Hee haft ons acht wundascheene Kjinja jejäft. Un Javen haft hee sikj aul no Hus jeholt, aus hee 23 Stunden oolt wia. Onse Famielje haft em Himmel aunjefongen. Halleluja. Wie sent Boaj un Walen äwa un derch, oba emma wia Gott ons dicht bie. Wie sent rom 13 Joa no de Fellowship Jemeenschoft jefoaren. Un daut schauft doa oba nich mea fa ons, soo veleet wie doa. Un daut sad mie sea väl too. Ekj feeld no oppjäwen un nich mea no Jemeenschoft sieekjen. Jemeent wia bloos eena dän aundren kontrollen. Gott sie Dank, de Heilje Jeist leet mie doa uk nich mea toch. Ekj frei mie, hia met junt toop to sennen, wua de Bibel woat soo kloa jelieet. Ekj hab een Velangen, met junt toop sien Rikj to buen. Goodemorjes aula. Ekj frei mie uk vondoag mien Zeichnis hia met to deelen. Mucht Gott de Ea kjrieen doafäa. Ekj hab miene Schooljoaren gaunz bie de Ooltkolonische School jehaut. Ekj wia nich, daut ekj leichtliedich wia. Ekj kjrieech oba nich Help von dän Liera, soo aus hee mie haud sullt halpen. Dinja, waut ekj en Denkj jehoolen hab. Un hee saut doa aum Desch un kjikjt en sien Buak doa aun, waut hee sull studieren, un hee wist nuscht von, waut hee sull derchgonen. Dan bie aundre saut hee, dee saut aun sien Desch un haud sien 2,5 Zoll Stock doa un deed dän aum Desch nopp, soo daut de Kjinja hupst. Un dan wull hee wada lieren. Oba hee haud nich soo väl jelieet, daut hee aul soo väl läsen kunn, daut hee vestonen kunn, daut hee kunn wiedakomen. Soo jinkj ekj miene Schooljoaren derch un weinich jelieet. Waut emma ekj nu kunn, daut hab ekj meistens mie tus selfst jelieet. Un soo jinkj ekj dan en de Jugend nenn. Ieeschte Tiet docht ekj soo, dit es krakjt waut ekj well, dit es waut mie scheen jeit. Oba Gauss läwen un Alkohol brucken, daut es waut mie scheen jinkj. Oba dan wort ekj en, daut brocht Trubbel. Dan wort mie daut aul, funk mie daut aun jäajen aun to woaren. Ekj oba dan kjeem mie aun, ekj sull Gott froagen no een Schutz, daut ekj von de Gauss rauf kunn. Dan deed ekj daut. Dan jinkj wada eene jewesse Tiet verbie, daut doa wort mie äwadocht, waut ekj Gott nu jefroacht haud. Un uk ekj jelieet bäden, soo daut utwendich, oba dan kjeem mie daut Thema aun. Un na nu jewesse Tiet dan wort ekj en, Gott haud mien Jebäd erhieet. Dan funk ekj miene Fru, waut fa nu miene Fru es. Soo hab wie dan een Joa spazieet, wie dan wullen Kjast han. Dan wist ekj, ekj must Katechismus lieren, toom de Taufe derchgonen. Un daut es waut ekj deed. Soo, ekj kunn nich apoat läsen, daut ekj mie daut bosich lieren kunn. Soo, ekj wort en, somewhere haud daut oppjeschnackt opp een Tape, dee Tiet haud wie noch nich CDs. Un nich WhatsApp. Lieed ekj mie daut, dän Katechismus soo endlich gaunz utwendich. Bloos von äwa Tape horchen. Dan jinkj ekj daut äwa un haud uk endlich nich Fäla. Un ekj hia, wua daut dan oppjesajcht wort, wie aus Jugend dan aula toop. Un soo kjeem et dan wieda, waut ekj mie wull loten deepen. Un ekj, dee meist trigj, ekj, dan aus ekj Katechismus lieren deed, dan fruach ekj eene Persoon, waut es daut, waut ekj hia lieren doo? Dan säd hee bloos, du best Liera. Soo jinkj ekj daut dan een bät äwa. Dan kjeem daut bie de Deep. Dan wia ons Junges doa, wua dan aula reed wieren toom sennen. De Gleubje wieren reed toom sikj loten deepen, soo aus ekj uk. Wort vetalt von waut wudd aungonen un waut goot wia un waut nich goot wia. Un wort vetalt, daut wan ons Wota äwajeeten deed, dan must eena see nich aufwauschen. Soo, daut proowd ekj dan nu to komen, wiels ekj wull onbedinjt de Deep rajcht derchgonen. Un dan, daut dan es äwa wia, dan storf mien Dad, soo ekj haud eene sea schwoare Tiet. Ekj haud jeplont, eene scheene Tiet entjäajen to gonen, oba dan funk eene schwoare Tiet aun, daut mien Dad storf. Soo, un dan begroow wie am. Dan fuaz meistens no däm dan, hia soo trigj en ons Hus, besajcht miene Mame un miene eene Sesta doa. Fruach ekj äa, waut wudd et sennen, wan ekj wudd froagen, aus ekj miene Fru ons kunn befrieen un dan wudd hia noch eene Persoon mea em Hus sennen, dan wudd et leichta sennen veleicht. Selfst spieed ekj mie bloos Moot too. Soo dan fruach ekj äa aun, aus wie dan wullen Kjast han un see wull daut. Un dan jinkj daut dan wieda en ons Läwen. Wie wonden dan noch irjentwoo bie een Joa hia noch en Mexiko. Un dan plonden wie dan no Kanada to trakjen. Oba dan hauden wie noch een Baby hia, ea wie dan no Kanada trocken. Soo, dan trock wie no Kanada, un dan doa funk ekj dan boolt aun, dietsche Radiostation to horchen. Un doa hieed ekj korte Bootschoften, waut mie aunrieren deeden. Soo aus dee bäden deeden. Soo aus waut ekj nich kjanen deed von äa, daut wie kunnen to Gott räden, soo aus wie feelden. Oba daut wia nich bestendich, daut ekj daut doa fuaz to hieren kjrieech, daut doa wia noch waut aundret fa mie. Oba dan wort onse Famielje jrata un ekj kjrieech aun de Kjinja dan velenjen. Un ekj wist, daut ekj miene Fru haud von jerät, wie wullen onse Kjinja nich soone Schult jäwen, aus ekj wia derchjegonen. Un daut haud ekj noch mol soo jehoolen aun mie, daut wie wullen onbedinjt eene aundre Schult jäwen, aus ekj derchjegonen wia. Miene Fru haud eene feine Schult jehaut, oba ekj haud nich. Soo, doa kjenn wie dän Unjascheet seenen, waut daut deed, eene goode Schult han un nich eene goode. Soo dan, ons elsta Sän, dee wort dan aul 7 Joa, un dee jinkj noch mau nich no School, wiels wie hauden noch nich decided, woo ne School hee sull derchgonen. Soo dan trock wie trigj no Mexiko un dan fruach wie aun bie de Fellowship, aus wie wudden onse Kjinja doa no School schekjen kjennen. Un dee säden too, wie kunnen. Un wie feelden Leew von dee. Soo aus dee met ons omjinjen, soo aus wie an fruagen. Un Dinja, waut wie beläwden met dee, derch dee Tiet. Soo dan wort ekj boolt en, nich bloos onse Kjinja fäld ne School. Mie fäld uk ne School. Mie fäld Gott sien Wuat to lieren. Soo, wie fungen doa aun, ne Kjoakj to foaren. Soo boolt wullen dee dan Owentmol han un ekj wist daut, wan ekj wudd Owentmol derchgonen, wan ekj nich reed wia, dan eet ekj mie daut toom Jerecht. Soo ekj bekjand Sind, waut ekj wist, un ekj feeld, un ekj bekjieed mie doa. Un soo jinkj mien Läwen dan wieda. Wie haben, like, onjefäa 13 Joa ne Kjoakj jefoaren. Un hia ekj mol eemol derch de Tiet, met Menschen spazieren deed, daut wie een Fräd hauden met Gott, daut see reed wieren, wan Jesus wudd trigjkomen. Dan, daut wist ekj, oba daut haud ekj nich, wiels ekj hab foaken sea metjehechelt. Jo, ekj sie reed, wan Jesus trigjkjemt. Un ekj wia, mien Hoat klopt sea, wan ekj von soont räd. Ekj haud amper daut jerät. Soo haud mie daut dan, haud ekj dan 14 Joa unja soon Staut jeläft, wua ekj daut nich vestonen kunn, daut eena kunn daut feelen, daut eena dän Heiljen Jeist haft. Soo dan wia daut dan 2022, Dezemba dän 2. Wua een kjlien bät trigjbakjen. Ekj weet, daut miene Fru haft väl fa mie jebät. Un ekj hab väl jebät, ekj hab sea jesocht. Ekj well hia noch een Varsch läsen doatoo. Froacht un junt woat jejäft woaren. Sieekjt un jie woaren finjen. Klopt aun un junt woat opjedonen woaren. Daut es daut, waut ekj dee Tiet deed. Ekj hab sea väl jefroacht un jebät. Un ekj weet, miene Fru haft fa mie jebät. Soo, un ekj weet uk soone Menschen, waut ekj dan daut vetalt hab, woo mie daut jinkj, dee haben fa mie jebät. Dan mau eemol en 2022, dän 2. Dezemba, jo. Dan kjrieech ekj dän Fräd Gottes. Dan, un tiedich zemorjes stunt ekj opp, ekj wull molkjen gonen. Un kjeem miene Fru, brocht mie doa een Koffe. Dan säd ekj: "Wie haben sea scheena Zemorjes vondoag, nä?" Sajcht see: "No, daut es jeweenlich, nä?" Un ekj säd to äa: "Daut es bie mie besonda vondoag." Un dan meist nu, dan fruach see mie: "Hast du dän Fräd jefungen met Gott?" Dan docht ekj ieescht, nä, haud ekj noch mau Angst, wan Jesus wudd trigjkomen. Dan wort ekj en, ekj haud nich mea Angst. Dan wia ekj mie secha, daut ekj haud dän Fräd jefungen met Gott, wua ekj 14 Joa no jesocht haud. Soo, doa sie ekj von Hoaten sea dankboa fa, daut Gott nich haft oppjejäft met mie. Ekj kaun noch een Varsch läsen. Wäa doa jleeft un jedeept woat, dee woat seelich woaren. Wäa oba nich jleeft, dee es vedaumt. Ekj moak daut, daut sajcht, wäa doa jleeft un jedeept woat. Daut sajcht nich, wäa doa jedeept woat un jleeft. Jleewen kjemt ieescht. Soo, ekj sie mie vondoag secha, daut Jesus es fa mie jestorwen. Un hee es en dän Himmel jefoaren un hee haft eene Städ reed jemoakt fa mie. Opp dän Gloowen hab ekj vondoag een Velangen, mie loten to deepen. Soo wiet. Wiels Peter un Trudy aunfungen aun de Kjoakj to komen, meist gaunz aum Aunfank haud wie met Peter eene Spazia un hee säd: "Ekj sieekj no Fräd. Ekj well mie noch eemol deepen loten un ekj weet nich, woo ekj doamet saul." Un Gott sien Wuat haft jewirkjt un doa sie wie dankboa fäa. Soo, Peter, opp dien Bekjantnis, daut du die gaunz un goa opp Jesus siene Jnod velatst, om Sindenvejäwunk to erlangen, daut du die von Sinden wajchjedreit hast un daut dien Velangen es, jedeept to woaren, deep wie die em Nomen vom Voda, vom Sän un vom Heiljen Jeist.